Frey. Frey, Frey, ya, coy, coy, coy. Jayus, ke dalam, Jayus, Jayus, Jayus. Gangga, gangga, gangga. Celana hitam itu harus keluar. Awas, awas, drop, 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 drop. Semi, drop, drop. Steph, keluar, keluar. Terus, Steph, sih. Harus keluar. Tenang dulu, tenang, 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 tenang. Sudah, dah, sudah, dah. Kiri, kiri. Kiri, kiri. Harus keluar. So you have to change. You have to change. Cannot play. You have to change. You're supposed to get the yellow card. You're supposed to get the yellow card. Come on. Come on. You have to change. Hei, Ardi! Ardi! Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga. Ya, piring, stop, piring. Saipul, Saipul, Saipul. Dengan skor sementara, Persisam 1, Persikuta 1. Konsentrasi, porra! Konsentrasi, porra! Jangan hilang bola, jangan hilang bola. Dapat kuasai main, Steffi. Konsentrasi. Konsentrasi. Dapat kau bola, dapat kau. Tutup, tutup badan. Tambahan waktu babak pertama 1 menit. Australia. Bagus, bagus. Gol! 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 Depan, depan, Pol, depan, Pol, depan. Yellow, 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 yellow. Depan dulu. Tunggu, tunggu, tunggu. Paksa sedikit lagi. Tahan, tahan sedikit lagi, Kakak. Sedikit lagi. Tahan, Kak, sedikit lagi, Kak. Tahan sedikit lagi. Bapol, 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 dalam, Pol. Dribble, dalam, Pol. Bawa. Persipura Jayapura. Dan kepada nomor punggung 25 Titus Bona, membawa kedudukan menjadi Persisen 1, Persipura 2. Dan pergantian pemain dari kubu Persipura Jayapura, nomor punggung 7, Stedi Ben Sabia keluar, masuk nomor punggung 33, Lukas Mandeon. Persisam Tiga Samaela. Pemain dengan nomor punggung 24, I Wayan Mudana, keluar digantikan pemain dengan nomor punggung 22, Irfan Alas. Ronald, Ronald. Pergantian pemain di kubu Persis Samputra Samarinda. Pemain dengan nomor punggung 3, Saiful Lemerusa keluar digantikan pemain dengan nomor punggung 21, Fajar Legian Susanto. Pergantian pemain dari kubu Persipura Jayapura. Nomor punggung 25, Titus Bonai keluar, masuk nomor punggung 14, Moses Gano. Selamat untuk selamat untuk Persisam Kota Samarinda. Dan jangan lupa untuk tanggal 11 Juni 2011, ya, nanti hari Sabtu di Stadion Sudirman Samarinda, Persisam Kota akan menjamu tamunya Persiwa Wamena. Dan juga lagi dari keluarga besar Persisam Samarinda, dan keluarga besar Persisam Samarinda, kami ucapkan selamat, karena Anda akan melewati Indonesia dan juga Central Asia Sepak Bola. Terima kasih. Dan kita kembali di edisi 311. Sebelum ini saya mengumumkan dan berhadapan dengan Persiwa. Dan salam olahraga. Dan kami ingatkan buat teman-teman pers, sekali lagi untuk teman-teman pers. Juara! Juara! Ayo kita menyanyi satu lagu dulu. Christopher! Juara! Tutup, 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 ayo tutup, rapat, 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 rapat. Eh, alat kuasa. Rapat, rapat, rapat. Menyanyi, menyanyi. Alat kuasa melakukan. Kuasa.